Guys, I thought mlisamehea Martin wa Janet. Pia ilikuwa nadhani tumemsamehea kwa mtu ambaye anaenda kwa club, hotel, anafukuzwa na kila mtu, the entire club na Maundu ni makoro makihitanira Martin wa Janet ni undu wa mitugo yake kuria Murang'a riria atabanagia Peace Caravan iria gutwikaga share funded by President William Ruto. Martin wa Janet gutwikaga ni ahoreirie DP Muhagũre Rigathi wa Gachagua microphone na akirega aririe muingi kundu gutwikaga ni kaundu karakariria andu muno makiria aria maragi support Rigathi wa Gachagua gicigo giki gia gatagati wa bururi na aria maekinyitie kuria Murang'a. Riu kuronekana andu tamatariganirwo ni mitugo Martin wa Janet ekire Rigathi wa Gachagua kuona riria Rigathi wa Gachagua uma kuria Inoro akiiturura. Martin wa Janet na Kenya kugeretia kunyitanira na muingi kirabu kimwe kuria Kahawa West na akorirwo akiingatwo. Martin agwiciragia ati andu ni mariganirwo ni uria agikorirwo akika kuria Murang'a kuona hindi iyo Akenya ri makorirwo makirakana na makiingira guku nenda-ini cia ukinyaniria makorirwo makira Martin wa Janet amekishua ati nyimbo icio ciake ni arathie guci perform kuria Sugoi tondu o matigukoro makimwitikira ni undu wa gukorwo agika Rigathi wa Gachagua uguo amwikire na njira ya kumuhoreria microphone. Koguo innocently Martin wa Janet ni akorirwo akiingira kirabu kimwe kuria Kahawa West kuria kwendaga gwika performances ciake no Akenya ri magwikinyitie kirabu-ini kiu makoro makiririkana mitugo iria Martin wa Janet eriga gwika na niho makorirwo makimuruturura. Ni ukuona uria Martin wa Janet akuingirite tu innocently na ke uma muthenya wake wa gutunyo microphone na gutunyo kiharo nero ati guku Akenya nio makiri on top. Martin wa Janet